shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi dat lu nngai law. Dai ni February shata 24 ya laban hpang bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata Hkru da praw 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam ni hte buga ntau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya wa jau Lukas Hpau Rai La Awng a Karai Kasang a mungga hti sumru ai lam hpe e hkam madat la nga ga law. Dai ni na hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 6 kaji 7 kaw na 15 hta na rai nga ai. Nanhte akyu hpyi yang, tara maigan masha ni zawn, lachyum n pru ai ga ni hte bai kahtap htap hkum rai mu. Kaning rai nme law, shanhte ga galu kalang tsun ai a majaw, shanhte hpe madat ya na shadu ma ai. Shanhte hte hkum shabung mu. Kaning rai nme law, nanhte akyu garai n hpyi yang kaw na, nanhte hta ra kadawn ai hpa re ai hpe, nanhte a Kawa tau nna chye ya nga ai. Dai rai nna, nanhte akyu hpyi ai shaloi ning ngu hpyi mu: Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit di nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa lit ga, shani shanang anhte ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi. Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit. Agung alau nga ai de, anhte hpe n du shangun ai sha, n hkru n kaja ai wa a lata hta na, anhte hpe shalawt dat ya myit law. Kaning rai nme law, masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte raw kau ya ai rai yang, sumsing lamu na nanhte a Kawa mung, nanhte a shut hpyit ai hpe raw kau ya na ra ai. Masha ni a shut hpyit mara hpe nanhte n raw kau ya myit yang, nanhte a Kawa mung, nanhte a shut hpyit mara hpe raw kau ya na n rai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe kyu gara hku hpyi ra ai lam hpe sharin ya ai lam na la lu nga ga ai. Madu Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga hta, n hkum zup ai lam, hprai nna n lawm mat ai lam hpa n nga ai, nga na san pra ai Augustine tsun da nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, Madu a akyu hpyi ga gaw, kyu hpyi ga ni yawng a npawt re. Hpa majaw ta, Madu Yesu shi hkum nan, dai kyu hpyi ga hpe sharin da ya ai majaw re. Anhte yawng gaw kyu hpyi ai hkrai rai nga ga ai. Masha man hta madat pyaw hkra ma, ga si ga ngau ni grai chye lata la nna hpyi chye ga ai. Dai zawn mung hpyi chye ra nga ga ai. Rai timung, dai ni na kabu gara shiga kaw na, anhte nang ngai hpe e shadum ya nga ai lam gaw, ga si ga ngau ni tsawm htap hkra hpyi chye ai zawn, anhte a myit masin hta mung, san seng ai, shagrit shanem ai myit hte kyu hpyi chye ra nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpyi ai ga si ga ngau hta anhte a myit kraw lawang myit masin hpe e yu ai Karai Kasang rai nga ai re. Kyu hpyi nsen gaw masha yawng na lu hkra hpyi jahtau chye ga ai. Rai timung, tinang a myit masin salum kraw lawang kata de na hkra hpyi na galaw grai yak nga ai. Masha ni hkap la na hta, Karai Kasang hkap la na ahkyak nga ai. Ngai daram kyu hpyi ai wa, Karai Kasang mung n madat ya ai, nga nna kalang lang anhte a prat hta e aput angun tsun chye ga ai. Rai tim, anhte malap nga ai gaw, tinang kyu hpyi ai ten hta kaning re ai myit masa hte e hpyi nga ai ngu hpe mung, dinglik yu na gaw ahkyak nga ai re. Ya matut na Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun galai ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e lai wa sai aten hta gam garan ya kaw na, nawng ngam nga ai, npawt nhpang tara laika sharin na matu ma ni hpe machye machyang tsun galen ya ai, npawt nhpang laika daw kaba 11, 7, 10, 6 ai hpang na lam ni hpe chye da mai ai machye machyang ni hpe gam garan ya na nngai. 7, 10 ngut nna hka yawm mat ai hpang, Noa hte dum nta masha ni gaw ga hkraw ai ntsa e kalang mi bai nga pra wa ma yang, kashu kasha ni law htam mayap maya wa ma ai. Rai timung, yawn hpa lam langai mi gaw, shanhte Karai Kasang hpe madat mara ai lam n nga ma ai. Moi shawng de na sha-u ing ai prat na masha ni zawn, shanhte mung dai hte maren sha galaw ma ai. Dai na aten hta mungkan e ga amyu law law hkum hkra shaga nga ai. Ga shadawn Jinghpaw ga, Myen ga, Htai ga, La-u ga, Miwa ga, Inglik ga, ngu nna ga hpan amyu myu law nga ai. Rai timung, moi shawng de gaw ga amyu mi sha shaga ma ai. Shanhte gaw shara mi kaw arau sha hpawng de nga mayu ma ai. Dai majaw, shanhte lamu dep ai wahpang shachyaw na myit ma ai. Shanhte tsun ai, ndai wahpang hpe mu nna shanhte gade daram hkik hkam ai lam hpe mu lu na hte, anhte mungkan ting de n bra ayai mat ai, shara mi kaw sha hpawng de nga lu ai hpe madun dan nga ai, nga ma ai. Shanhte dai zawn myit dawdan ai hpang, Karai Kasang mungkan ga ting jut shara shagu hpe yu gawn lajang na matu, shanhte hpe hkang da ai ga hpe n madat mara ma ai. Shanhte dai wahpang hpe shachyaw ai kaw nna, Karai Kasang pawt nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shanhte galaw nga ai amu hpe jahkring kau na matu, shanhte shada da shaga ai ga n chye na hkra shanut kau na hku dawdan wu ai. Shanhte shada da shaga ai ga n chye na hkat mat shing rai, shanhte myit n hkrum hkrat ai hte shada pawt hkat nna, shanhte galaw nga ai bungli n galaw shakre lu mat na re, ngu myit la wu ai. Shanhte shakut nna shachyaw nga ai wahpang hpe Babela ngu shamying ma ai. Babela a lachyum gaw kayau kaya shanut shanat rai mat ai. Shing n rai, shada da shaga ai ga n hkrum hkat mat ai, ngu ai rai nga ai. Shing rai, masha shada da shuk shak hkat mat ai hte, hpang jahtum e ga amyu mi sha shaga nga ai. Dai kaw nna, ga amyu myu garan wa ai hte, masha ni mung mungkan ting de bra ayai wa masai rai. Shinggyim masha ni lamu dep ai Babela wahpang shachyaw ai hpe Karai Kasang jahten kau ya ai zawn, anhte mung Karai Kasang n ra ai amu galaw ga yang gaw, jahten sharun kau ya ai hkrum na ga ai. Matut nna, Karai Kasang a ga madat mara ai Abraham a lam, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaw na mabyin hpe yu ga nga yang, moi shawng de Abraham ngu ai wa langai mi nga ai. Shi gaw mare kaba langai mi kaw shanu nga ai. Abraham hte shi a nta masha ni gaw htingbu ni hte laklai nna grai shai nga ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw Karai Kasang hpe madat mara ma ai. Kaga mare masha ni mahkra gaw nlung hte hpun ni hpe hpara sumla galaw nna naw ma ai. Lani mi hta Karai Kasang gaw Abraham hpe hpara sumla naw ai ni hkrai nga ai dai shara kaw nna, kaga shara langai mi de pru sa mat wa shangun wu ai. Karai Kasang gaw Abraham hpe san da yu ai shara langai mi de sa shangun na ngu nna ga sadi da wu ai. Dai shara gaw Hkanan ngu ai shara rai nga ai. Abraham gaw, "Ngai dai lamu ga hpe Karai Kasang ga sadi jaw da ai lamu ga ngu na we ai," nga ai. Karai Kasang shi hpe jaw na matu ga sadi tawn da ai shara nan rai nga ai. Abraham gaw Karai Kasang a ga madat mara nna, madu jan Sarai hte kanau a kasha Lawt hpe mung woi nna, Hkanan mung de shanhte a ali ama ni hte nta na dusat yam nga law law hpe gawt nna sa mat wa ai. Dai ten hta dusat yam nga law law lu ai ni gaw, aja gumhpraw law law lu su ai sahte ni rai nga ma ai. Dai majaw, Abraham mung lu su ai masha ngu mai nga ai. Shanhte Hkanan mung de du ai shaloi, Abraham hpe Karai Kasang tsun ai, "Ndai lamu ga hpe nang hte na a kashu kasha ni hpe prat dingsa jaw na," ngu wu ai. Dai shaloi Abram gaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai majaw, tawn hkungri galaw nna, dusat hkungga nawng jau wu ai. Dai ten hta dai mung kaw hku hku ai lam grai sawng wa ai majaw, yak hkak kyin tut ai lam pru wa ai. Marang n htum mat ai majaw, naimam ni n kaja mat nna, lusha n lu sha ai. Dai majaw masha law law si mat ai. Abram gaw shi a madu jan Sarai, Lot hte nta kaw nga nang ai ali ama ni yawng hta dai zawn re ai hku hku hpang gara ai n hkrum shangun mayu nga ai. Dai re ai majaw, shi hte rau nta masha yawng hpe woi nna, lusha sha hpa nga ai, Egutu mung de sa shingbyi nga ma ai. Hku hku ai zinli hkoi mat ai hpang, Karai Kasang gaw ga sadi jaw da ai Hkanan mung de bai nhtang wa ma ai rai. Karai Kasang gaw Abram hpe hpara sumla naw ai ni hkrai nga ai shara hte tsan gang ai de htawt mat wa shangun ai zawn, anhte mung Satan hte tsang gang nga na matu, Karai Kasang hpe tut nawng manoi kamhpa nga ga, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai hkap madat la lu na ga ai law, ngu lamang hpe ndai gaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Mose jau aseng deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Henan jinghkyu kaw du taw nga ai Maria Yingmyaw gaw, myit dum nga ai ya ten hta, woi seng kaw shanu nga ai dwi hkawng suk, February shata 15 ya shani, Madu Yesu hta yup yaw mat wa sai majaw, dwi shi mungkan ga ntsa e naw nga ai shaloi, shahpyit kau sai mara ni hpe Wa Karai Kasang rawt dat hkyem sa jaw ya u ga, shi a wenyi mung ngwipyaw sumsing mungdan hta e bansa langai nga lu ga matu, yen hkyen hkrum nga ai dum nta masha ni yawng mung, myit shalan shabran ai shaman chyeju hkam la lu ga matu, makoi mayang poi hta lam amyu myu hku nna sa karum la ya sai ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang laklai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Zaubung jau ginwang Manwunji lawk langai kaw shanu nga ai Teresa Tashi Hkawn Ra gaw, lai sai ten hta RVA mung n madat, n dum n dam rai, kam ai hku grai yak ai zawn nga, nga lai wa sai, grai myit malai lu nngai. Ya gaw RVA madat ai masum ning ram sha naw re, bungli n lu, ja gumhpraw n lu, yak hkak ai rai timung, myit hta grai simsa la ai hpe hkam sha lu nngai. Bai nna RVA group hta gang bang la ya sai manang jan, Ashawng Lashi Hkawn hpe mung grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, kan baw bungli a majaw, tsan ai shara hta ja gumhpraw tam hkawm nga ai tsawra ai manang ni rai nga ai, Ning Labang Lum Nan, Ning Madalena Lasang Hkawn Ra, Ning Maran Lu, Ning Htu San ni yawng ngwipyaw hkam maja ai hte, man ang ai magam bungli hta awng dang ai hku na galaw hkun hpai sa wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Sam mung, Pangpau jau aseng, Pangcung hta shanu nga nna, Kyaukme hta CC hkam la nga ai ten madu, woi la hkrum sai Ning Lahpai Ja Hkawn a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ningngai nga u ga, yen hkyen hkrum ai kanau Andrew Lum Hkawng yan wa ni myit n-gun awai let e shalan shabran ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, Madu hta yup yaw mat wa sai chyeju madu ni, Jeyang lawk sanit na, Yi Jung, Hkawng Ze, Maji Dang Seng Awng, Maran Hkun Awng, Jeyang lawk mali na, Tashi Gam Awng, Marip La Awng ni yawng ngwipyaw ai mungdan hta bansa ningngai nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Mai Jayang jau ginwang Saint Mary sara ninghtawn Pa Kahtawng IDP camp kru kaw shanu nga ai Maria Nang Sing Hkawn Ra gaw, myit dum nga ai Miss Mary ngai hpe RVA matut mahkai laika hpe gara hku ka ai hpe myit galu hte lam woi madun la ya sai majaw, chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zaubung jau ginwang, Mawun Kahtawng kaw nga lai wa nna, ya Shwili kaw du taw nga ai Paulina Wa Hpai Ji Tawng gaw, ya ten hta machyi makaw hkrum nga ai, tsawra dik ai kahpu bawk la, Alwan mai sai wa lu u ga, Wa Karai Kasang lai sai ten hta shi a shut hpyit kau sai mara ni hpe raw dat kau ya nna, ngwipyaw hkam ja ai sak galu gut gu let e, anhte kanau kana ni hte rau angwi apyaw sha hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang lana naw sam mahkawn dai, N ju mat na tsang ai ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk jaw ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga ai Francisca Jangma Bawkja kaw nna, Jak Rung kaw rau sha magam bungli galaw shakut nga ai manang ni rai nga ai, Gaw Lu Awng Dang, Tu Ring, Maran Seng Lat, Marip Brang Awng, Labya La Mai, Lazing Sut Naw, Manam Nu Ja, Maraw Hkawn Nan, Maraw Jat Ja, Nhkum Hkawn San ni yawng, ba hkwi hkap madat la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Waimaw jaw ginwang Jamga mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Zi Wunlawk lahkawng kaw shanu nga ai Salang Mangshang Sau Ting hte, ningrum ningtau jan dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai hte, buga na manang ni rai nga ai, Nhkum Sau Bawk, Nhkum Sau Hkum, Nhkum Ji Pan, Mangdau Hawng Nyoi, Nla Roi Awng, Nla Kai Htang, Nla Hka ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga, myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng kaw nga nna, ya Maija Yang jaw ginwang, Pa Kahtawng Hpyen Yen kaw shanu nga ai, Jan Teresa Hkangma Hkawn Nan kaw nna, shawng ningnan Karai Wa chyeju hpe shakawn let, lai sai ten grai yak hkak ai rai tim, Madu Karai kaw kamhpa manoi manat nna akyu hpyi yang, teng sha awng dang ai shaman chyeju hpe hkam la lu sai. Tinang a makam masham shakut shaja sa wa ga ngu, yawng hpe n-gun jaw dat let, yawng myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza jaw ginwang Jeyang kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban kaw nna, Nalung mare nnan hta garai magam gun na rai nga ai, chyeju madu Sara Pita Nchyang Nawm Mai hte, hpung masha ni yawng, 2026 ning hta ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam lam hta myit n daw n hten ai sha, ap nawng gun hpai lu u ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, N ju mat na tsang ai ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. e hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.